tahbeh khat nasei kit tau hitin. Hiche thilsoh jong hi atah a thilsoh khat mama ahin. Loi ho kona kahin lah thusim tah ahin. Chea chu amin le atupa min ho vang kahin seilou ding ahin. Thusim ngai jousen nahin hetthem diuvin temna kahin nei masa e. Chule tua hin atupa bang banga kahung kisei a thusim kahin sei ding ahin. Tuin thusim ana pan tau hite. Meitei toh gal ahung kipat masanga chun keiho jong ka inkote kanu le kapa ho toh chun Pallel a hin in mun khat kana kichoh uvin, in kakisah uvin. Chule Lamka langa jong kana um uvin. Pallel langa chu kanu le kapa chule kanaote themkhat kadalhah uvin, keiho hi Lamka college kai kihi jeh a chun Lamka langa hin kana um uvin. Meitei toh gal inei u kum khat jou chet chu ahitan. February lah a thilsoh khat ahin, chujou a hin kum khat alhin jou jou a chun kanu hin phone ahin bol in. Chulanga chu boina umlou tah ahi a le hung uvin lang, nanaote hi duty a puhnau alalgam tauve, ahithei le hung khel uvin atin. Kei jong chu kigotna kanei in Pallel langa kache tai, frontline a dingin. Kache in kalhun jou jou a chun kanaopa chu kakhel in frontline a, kei jong frontline a lhakhat kaga um in, lhani a hin kapi ahung thi tan. Kapi hi TSA ahin, ateh mong mong tan, ama chun ahinkho lhani jou a hin ahinkho ahung bei tan. Duty kapuhna kona hin chuti kahin kilah in kapi thi jeh a chun kahung lhun lhun a hi kaloi le kapai te hin, napi lha hi alang lheh jing e. Hoilai lai a hijongle, lenkhom bol pet hen lang, ipi ipi bol pet hijongle, tin kei koma ahin sei tauvin, ahile kei jong chun, hoilai ham alakna mun chu kachanga kagi ding ahi, tin kana ham katan. Kaham jou jou ahi. Chuni lhah chun ima chu kana hesam pon. Ajing nia hin, nilhah langa hin kahung dammo tan ahile, gal le tol nei akihi toh lenkhom jong chu kisot bol theilou ahin. Chujou a hi lenkhom kichai chai, kei vang chu lenkhom jong kajao tapon, katisa jeh chu lou kanei in. Kaloi ho toh kapi te na chu kagi jing u ahin, chulai a chu asom gih kahiuvin, chule kaloi ho jouse toh chun amaho jong lenkhom kichai chai a, gal le tol lai hi jeh a chu lenkhom jong kisot bol thei pon. Kaloi ho jong lenkhom kichai chai a hungin, kei chu kadammo jeh a chun, kahadammo jeh a chun, kakhusi lou jin lou kanei in, lupna kakijam in ahile, amaho hung lhun lhun jouvin, amaho chu alhim um bangin thipchet in chomkhat jouvin eimu lha pei pei tauvin ahile, hiche thilsoh hi kahin to patna ahitai. Kaloi ho ahung jou jou a lupna noiya hin thilgin kahin jah in, lupna noi chu thilgin ho, ipi ham, vacha ho, ipi gin ho ham kahin ja pan tan. Room sunga chun vacha gimnei ham dan in agin kahin ja in, ahinla kaloi ho chu kave le la imut nop thei dan chu tah ma um tah ahin. Kagel tua hi kanung gel ahile kaham plot jeh vang ahi ti tuhin kahin geldoh in. Hiche vacha ham gin ho ahung kithong lele jou ahin, kei jong hi ka imu thei tapon kati hung ja tan. Chujou a chun room sunga hin mi keng nung chi gin kapi toh, kapi hile vang kilom kasa thou in. Ama kapi jong hin ache phat le mol khat tinggol akichoi a, chule akong kona hita akong akon tan, tinggol akiphu a toi jeh ahin, chi gin chu kahin ja tan room sunga atoi lele jingin. Chi room sunga atoi lele jou a chun sotpi tahpi toi ahi, kei jong chun ka room sung chu kavet lele la, light thi toh ima kamu pon. Katat ma thon chi room ho chu kei jong katimul hung kilip jing tan. Ka imutna kona chu mu thei lou dinga ei kilhim mong mong hi ti chu kagel ahile kahe thei mong mong tan. Ijeh inem itile kaloi ho jouse chu kaga vet a ahi a jongle amaho chu khu le khang helou jing u. Kithat jongle hepouvinte kiti jongle kijou lou ding ahin. Hiche kapi mol atenggol puma atoi gin chu room sung chu akivel le le jing, kei jong kavet le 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 ima kamu lou jeh a chu pon kakikhu in, tija puma chu kadammo ham kati le kadammo cha, chulai a chun ka ulsa in a ichup jing in pon kakikhu phat a chun hailal didin hiti chun ka um in ahile pungkal khat pungkal ni chigin ho kahin jah jou a hin ahung thip be tan. Kei jong lungmong sel a ka um a kilhim kit ding, imut kit ding kati ahi a le ka imu lha thei chom chom dih pon, chomkhat jou a hin kot kihon gin hi kahin ja in. Chigin kahin ja ja in, khatvei kihon a chu thip ding ham kati le athip chom pon, chuphat in hitia chun ahung kihong ging ging, akikhah jin, akihong jin, akikhah jin, ale hui nung ham kati le la hui la akinung kit poi. Chuni lha ahung chu kot jong kakilou. Ahinla hitia hung um jing chu kadatmo in kei jong ita koi hia kati in, ale hui nung ngai te o kati in, kot lang chu pon kakikhu chu kaladoh in kaga vet ahi a le kot lang chu ana kikhah in akihong jin, ahinla hui gin kiti mong mong akija pon. Hiche gin chu kei jong chu kaga gel kit a le mihem hina ja chu katimul hung kithou kit in, kapon kan kikhu pan kit tai. Chipi hi hitia gin pa kot gin vang hi sotpi tahpi vang hi aging in, jingkah lang pung 3 vel chan ho hin hiche kot gin ho hi kaja in, ahinla kaloi ho hin khatcha vang koima chan ahet lou hile akilom in, koima chan het lou jing ahin, chuni lha a kathilto chu. Kot ho, kot gin hitia chu agin gin kikhah, kihong, kikhah, kihong, agin kahin ja ja jing phat a chun, kei jong kavet le ima ahilou phat a chu hui la nun lou phat a chi vang hi kati in. Ahinla chipet na chu kana ham plot jong chu kana geldoh tapon. Kathilto hi kapi chun kagel a, kanung gel gel a ahile kapi chun kaham plot jeh a jong chu eina engbol hintin, hiche thil kato hi dei umlou tah vang ahin, kagel le nanghon tua hi gasei bangin mihem hin thusim a isei a le kichat vang aumpoi, ahinla atah a hin tu teng le kichat um jin, eiman itu kha teng le iti kichat um hitam na. Iloi le pai jong room sunga mi nga lang kigih khom ma ahinla iloi le pai khu le khang helou a um. Ei bouseh in thil gin, husa gin, kot kihon gin, ipi pi hi jong le kija jiji ho hi kagel a hi a le kichat um mama jeng in. Atuh khon ahet them diu katahsan e, atuh kha nailou hon vang chu kichatna jong neipouvin tin. Ahinla tuh kha phat u le, ti a sion sei banga asalai toh kha ni le na, asat dan kihe hin na mei ho bang. Chuti banga chun kei jong kathilto hi gimnei kasa mama in jingkah a hin. Hiche thil kot pung 3 lah a, kot kitu gin, kot kihon gin, kot kikha gin chu athip jouvin, kakilhim in ahile, kana imu lha tan, jingkah lang ahitai. Khovah chip kon lang pung 3 makhai, pung 4 lhin ti kon ho vang hitale kilom in. Chuin kei jong hi kana imu lhan ahile, kahung kha kha in, jingkah kahung kha kha in ka e hung su in, ala ka e hung su jouvin toilet a che ding kati in, keiho toilet, kapite in toilet lhang langa chu min, cha-om ho jong ana um ahitan, mi jong um lah lah ahitan, cha-om ho jong mi jong ana um ahitan, chua chu kei jong hi toilet a lungmong sel a kalut na ahi a le, chomkhat hi e katha katou tou a ahi a le, ka toilet langva ho chu ahung kibeng phuk phuk anti in, kei jong chun, koi en dei khat o he, kati in, min en dei dan in kakilah in, hitia chu ka um kit ahile chomkhat jong ahung kibeng in, pang tin ahung ging jing, chuphat a hi kei jong hi katija behseh in, kagel gel a nilhah a ho a kathilto ho toh chun ahile kapi lhadam lha hi tin chu katahsan in, chuphat a chu ken jong kapi min chu kaphah lou vang, nao naval behseh tai, ipi bol a hiti lom lom a hi nei eng bol ham kati le, chomkhat jou a chun, chu kasei chai chai a chun toilet kibeng gin nung chu ahung thip tan. Ahung thip jou jou in kei jong ka e kathah chu kahin ngan. kahin ngah jou jou ahi, pam langa chu um ho kom lang kachen. Toilet kibeh gin chu naja lou u ham o, kati le, koima chan kaja pouve ati. Umdan chu kapi chun kei bouseh hi eina eng bol ahi dan ahi. Kanung gelgel kaham plot na jeh. Hoilai ham alanna, kei kachanga kagi khovah ding ahi, kati ho chu kalunga kahin gel ahi a le. Ham plot hi bol lou a vang aphai, akoi koi dingin jong. Ham plot vang hi, thusim ngai jouse hon jong eina mo, ham plot kiti hi ina mo jah jah lou ding uvin temna kahin nei e. Hiche thilsoh hi nilhah a kathilto ho bang chu iga gel ahi a le. Jingkah langa kaloi ho toh kakimuto jou langa kadoh ahile koima chan khu kihepoi ati jeng u hi dan ma um tah ahi. Ham plot hi ti asion jong aphapoi ati bang uvin. Kei jong ham plot mihem hina jal a kana nei kha, kana so kha jeh a chu kapi chu, alha jong chu kachunga lung oilou. Jingkah khovah lhah kisan geiya toilet a etha kache ti kisan geiya hichan a chu eihin bol ahin. Ahinla, Pathen lungsetna jal in toilet jou a, nang jong naval e ti kasei jou ahin. Aman jong eidalha veng veng tan, chuti thu vang kavel jah tapon ahi. Thusim isei nau hichan chu hitan tin, mihem hi jeh a isei khel chule, isei lhinlel jong hung um maithei ahi, nangho jong, thuse seilouvin lunglut tah a neina ngaipeh diuvin kahung tao e. Mihem ihiuvin, ilungdei bang tah, nangho lungdei bang tah chu kahin sei jou lou ding ahin, ahinla kei hin kadei hi ipi ham tile thusim tahbeh ho hi nanghon jong najah ding uva kadei jeh a chu thusim tahbeh ahi jeh a chu seithem hih jongleng ti kagel puma, nangho ti kagel puma, seithem lou sasa a, mol sasa a kahin sei ahin.